acte d'amour, le mien, mais perdu dans la misère d'un corps concédé par miracle, dans l'effort pour se cacher, haletant le long d'une voie ferrée et sombre, dans la boue d'une campagne cultivée par des géants. La vie dans les siècles, comme une étoile filante, plus loin que le ciel des ruines gigantesques, plus loin que les domaines des Gaetani ou des Torlonia, plus loin que les Tusculanes et les Capanelles du monde. Et mes sens étaient là, qui écoutaient. Je caressais une tête ébouriffée, poussiéreuse, de la couleur blonde qu'il faut avoir dans la vie, de la forme que veut le destin, et un corps de poulain agile et tendre, dans le tissu rêche d'habits à l'empreinte maternelle. Je commettais un acte d'amour, mais mes sens restaient aux écoutes. La vie dans les siècles. Plusieurs fois dans l'ouverture, contre la blancheur de la nuit qui se perdait, au-delà des Cassilines du monde, partie et reparut la tête du destin, avec la douceur tantôt d'une mer méridionale, tantôt d'un père alcoolique, toujours la même petite tête ébouriffée et poussiéreuse, ou déjà fêtée dans une vanité de jeunesse populaire, et moi, j'étais avec mes sens, à écouter, la voix d'un autre amour, la vie dans les siècles, qui s'élevait très pure, dans le ciel. Quant au futur, écoutez, vos fils fascistes vogueront vers les mondes de la nouvelle préhistoire. Moi, je resterai là, comme est celui qui rêve son dommage sur les bords de la mer où recommence la vie, seul ou presque sur le vieux littoral parmi les ruines d'anciennes civilisations. Ravenne, Ostia ou Bombay, peu importe, avec des dieux qui s'écaillent de vieux problèmes comme la lutte des classes, qui se dissolvent comme un partisan mort avant mai 45. Je commencerai peu à peu à me décomposer dans la lumière déchirante de cette mer, poète et citoyen oublié. Mon Dieu, alors, qu'est-ce que vous avez à votre actif? Moi? Un bégaiement infâme. Je n'ai pas pris mon Optalidon, voix tremblante de gosse malade. Moi? Une vitalité désespérée.